Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Meerarpassuit inuusuttuararpassuillu nuannarilluinnagaat Sikbordsit aqqusinerni inerteqqutaalerput. Tamanna Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfiup, tassa Færdselsstyrelsip, aalajangiuppaa. Sikbordsit pinnguartarfinni matoqqasuniinnaq atorneqartalissasut aalajangiunneqarpoq. Tassa Eurunnerit, hoverboardsit, airboardsit Airwheelillu. Sikbordsit assigisaalu knallertitut naatsorsuunneqartalissapput. Knallertinulli isumannaallisaanermut piumasaqaataasartut sikbordsinit angumaneqanngillat. Sikbordsernermi knallertitulli bremseqanngilaq, qulleqarani, siggartaateqarani, sianeqaraniluunniit, taamaammallu knallertinut piumasaqaataasartunut inorsarluni. Tamatuma kingunerisaanik sikbordsit assigisaalu nunatsinni aqqusinerni nalinginnaasumik angallaffiusuni inatsisillu atuuffigisaanni inerteqqutaalerput. Liselotte Bøhm, Kalaallit Nunaanni Politiini unnerluussisussaatitaaneersoq, taama oqarpoq. Tassa angallaffioqqusaanngitsuni sikbordsertoq naammattoorneqassagaluarpat 1500 koruuninik akilissataanerup saniatigut sikbordseq politiinit arsaarinnissutigineqarsinnaalissaaq. Sikbordsit 16-ileereersimasuinnarnit maanna atorneqarsinnaalerput. Meeqqat 20-t illoqarfinnit tallimaneersut Ameralip kangerluani aasarsiortussanngorput. Aasaaneranimi meeqqat illoqarfitsik nunaqarfitsilluunniit qimallugu tammaarsimaarnissamut periarfissaqanngitsunut una neqeroorutaavoq. Meeqqat peqataasussat tassaapput meeqqat quliniit aqqanilinnilluunniit ukiullit illoqarfitsik qimallugu tammaarsimaarnissamut periarfissaqanngitsut. Meeqqat ilaat imaassinnaalluarput aatsaavissuaq timmisartumut ilaasut, ilaallu sinersortaamut siornatigut ilaasimanngisaannarlutik. Taamaammat meeqqanut misigisassat taamaattut alutornarlutillu inuunerminnik allannguisussatut takorloorneqarsinnaalluarpoq. Ilannguilu immaqa aliasulaarlutik ilaquttatik maqaasilersinnaasajunnarsivaa, aliasuutilli tamakku meeqqat tammaarsimaaqatigisassatik naapikkaangamikkit tamatigut tammartarput, tammaarsimaarnerullu sinnerani nuannisavissortarlutik. Aasaanerani meeqqanut tammaarsimaartitsisarnerit illoqarfinni assigiinngitsuni tallimani paarlakaajaallutik aaqqissuunneqartarput, tassa illoqarfiit Qaqortoq, Maniitsoq, Sisimiut, Ilulissat Nuullu paarlakaajaallutik aasarsiortitsisarlutik. Ukiullu 15-issaanni taamatut aaqqissuussinissaq ukioq manna maani Nuummiit aaqqissuunneqassaaq. Røde Korsip siulersuisuuneri ukioq 2001-imi siullerpaamik taamatut aaqqissuussinissamik aalajangiussaqarput. Ukiorlu manna ukiuni 15-inngortorsiussalluta. Ukioq 2001-imi kalaaliaqqat Danmarkiliartinneqarput Røde Korsillu aasaanerani Danmarkimi tammaarsimaartitsinerannut peqataatinneqarlutik. Tamatumali saniatigut meeqqat ilaat Nuup Kangerluani Qoornumi tammaarsimaartinneqarput. Aamma aaqqissuussineq taamaattoq siullersaalluni. Qoornumilu tammaarsimaarneq iluatsilluaqimmat aaqqissuussineq taamaattoq illoqarfiit Qaqortoq, Maniitsoq, Sisimiut, Ilulissat Nuullu paarlakaajaallugit siunissami ingerlateqqinneqartalissasoq siulersuisuunerit aalajangiuppaat. Maanga Nuummut tikikkaanni taava kangerluliarnerup saniatigut naluttarfik Malik Nuuk Centerilu misigisassaapput. Illoqarfiilli allat aamma allarluinnarnik meeqqanut neqerooruteqarluarsinnaapput. Sidste år, der blev sommerlejren holdt i Siorna tammaarsimaartitsineq Ilulissanit aaqqissuunneqarmat ulloq ataaseq illoqarfimmik takornarniariarnermut atorneqarpoq. Ilami kujataarmiuaqqat imaassinnaammat qimmeq qimuttumik aatsaat takusut. Taamaariarmallu qimussertartoq aggersarneqarpoq, taassumali qimussertarneq ukioq kaajallallugulu qimmilerisarneq qanoq ittuunersoq oqaluttuaralugu. Ukiup taassuma siuliani aasaanerani tammaarsimaarneq Qaqortumi ingerlanneqarmat assersuutigalugu ammerivik, katersugaasivik allallu meeqqat takornariarpaat, tamatuma saniatigut uunartumi puilasoq Kissartumi meeqqat takornariartinneqarput, tassanilu nalunnguartinneqarmata nuannisarlutik. Maani naluttarfeqarpugut kujataarmiulli puilasut kissartunik peqarlutik. Asulu Kujataani nersussut hiistillu takussaasut tamakkulu avannaamiuaqqanit aatsaavissuaq takuneqarlutik. Tassa meeqqat nalinginnaasumik misigisassarsiornissamut periarfissaqanngitsut assigiinngitsorpassuarnik nutaanik misigisassaqarput. De børn, der får lov at deltage. Meeqqalli tammaarsimaariarsinnaappata taava aningaasat avaqqunneqarsinnaanngillat. Kalaallilli Røde Korsiat aningaasaliisussarsiortuartarpoq. Ilaatigut aningaasaateqarfiit Nunafonden, Tips aamma Lottomidlerne Svend Jungillu aningaasaateqarfia aaqqissuussinermut tapeeqataasarlutik. Arctic Umiaq Lineli aamma neqerooruteqartarpoq, tassami meeqqat billetsit 50 procentimik akikillisaavigisarmassuk. Issittup sapangaanik qulequtserneqarsimasumik saammaasseqatigiinnissamut isumaliooqatigiissitaq atuakkiornermik unammisitsinialerpoq. Tassanilu nunatta oqaluttuassartaanik ineriartorneranik taamaniluunniit atugassarititaasut pillugit piviusuusinnaasumik piviusulersaarusiamilluunniit oqaluttuartunik atuakkiortoqarsinnaassalluni. 18 sinnerlugu ukiulinnut atuakkanik imaluunniit allattariaatsimik. Allattariaaseq aqqutigalugu oqaluttuarneq piviusuusinnaavoq imaluunniit piviusulersaarutaasinnaapput. Tassani oqaluttualiornissamut peqqutaavoq uagut 1950 kingornatigut inuiaqatigiit nunatsinni sukkasoorujussuarmik ineriartornikuugatta. Taannalu aallaavigalugu aamma nalaattakkat immaqa kulturikkut assigiinngitsut pisartut saqqummersiniarneqarnerat. Kulturit marluk eqqartortarpagut, Europami kulturiat maani nunatsinni takkussimasoq, uagut nammineerluta najugaqavissutut kulturerput atugarisarput. Taakkua ineriartornitsinni arlaatigut immaqa aporaffeqartarsimappat imaluunniit iluaqutaasunik saqqummertoqartarsimava. Taamatullu aamma ineriartornermi nunatsinni pissutsit allanngoriartorsimaneranut oqaluttuarneq immaqalu aamma siunissaq qanoq isikkoqarsinnaanera saammaateqatigiinnissamut tunngatillugu suliatsinnut attuumasunik saqqummertoqarsinnaagami aamma. Una aallaavigatsigu uagut saammaateqatigiinnissamik isumalioqatigiissitami sulinitsinni piviusunik takussaasunik taavalu aamma nammineerlutik inuiaqatigiinnitsinni misigisimasanik saqqummersitsisussaagatta. Taamaalilluta atuakkanik, atuakkamik, atuakkiornermik oqaluttuat tallimat toqqarniarpagut, taakku imaassinnaavoq taakku saqqummersinneqartut aamma, imaluunniit saqqummersinniarsarivagut. Taakkulu tallimat iluanni pingasut pitsaanertut toqqarneqartut akissarsitsiniarpagut. Atuakkiortitsilluni unammisitsineq aqqutigalugu saammaaseqatigiinnissaq pillugu isumalioqatigiissitaq innuttaasut suliaminnut taputartuunniarsarilerpaat. Ilumoortorlu oqaluttuarineqassappat taava innuttaasup nammineerluni tamanna oqaluttuarisariaqassavaa. Nutaanerusoq 50-ikkut kingornatigut peqataaffigisimasarput. Tassaniikkami aamma immaqa misigisimasat uagut nalaatagut assigiinngitsut eqqartortarpagut soorlu sumi inunngorsimanermik akissaateqarneq aamma eqqunneqarsimavoq. Nunaqavissut akikinnerusumik akissaatersorneqartarsimapput. Taavalu aamma avataaninngaanneersut anginerusumik akissaatersorneqartarsimallutik. Taamatut assigiinngissutsinnik pilersitsisarsimapput oqaluttuarisaanit iluani. Taamalu assigiinngitsunik aamma assersuutigalugu meeqqat ataataminnik suli ujarlertut. Imaluunniit inersimasut suli ataataminnik ujarlertut. Inatsisitigut ataataqanngitsunik taaneqartarput ullumikkut. Tamakkua assigiinngitsut pisarsimapput ukiut amerlanngitsunnguit iluini. Tamakkua aamma saqqummersinniarpagut. Imaakkami takussutissamik saqqummiussassanik peqarutta amerlanerpaanik taava nunatta immaqa oqaluttuarisaaneranut ilanngussinnaasugut amerligallissagamik aamma. Atuakkiorluni unammisitsineq pillugu annertunerusumik paasisaqarumagaanni taava saammaasseqatigiinnissaq pillugu isumalioqatigiissitap nittartagaanut www.saammaatta.gl-imut iserluni paasiniaasoqarsinnaavoq. Atuakkiornermik unammeqataaniaraanni 18-ileereersimasariaqarpoq. Biilit uninngasut aporneqartillutik apuisup piginnittumut oqaatiginnittannginnera politiinnulluunniit nalunaarutiginnittannginnera biilertartut amerlaneruleraluttuinnartut misigisalerpaat. Taamaasiortarneq ataqqinninnginnertut taasariaavoq. Apuisorlu politiinut nalunaarutiginnissimanngippat annertuumik akiligassinneqarnissani naatsorsuutigisinnaallugu. Nuanniittorujorujussuuvoq. Ingammik paasillugu taamatut sakkortutigisumik pineqarnikuulluni. Taava nalullugulu kina. Innimiilliorfigitinnanga tassani nuanniinnerpaavoq sumilluunniit allagartamik qaannerluunniit tusagaqarfiginani. Nuanniittorujussuuvoq. Naak Nuuk illoqarfiit anginerpaanut ilaanngikkaluartoq biilertartut amerlanerujartuinnartut silatiminni pisiniarfiit silataaniluunniit biiliminnik inissiinissartik toqqissisimanarinngilaat. Biilertartummi arlallit biiliminnik apuisimasut Facebook aqqutigalugu ujartortalerpaat. Biilertartut ilaasa sapaatip akunnerani kingullermi tamannarpiaq misigimmagu nuanniilliutigaa, taamaattoqartillugumi sillimmasiisarfimmit annertunermik akiliisoqartalersarmat. Ajuusaarnarpoq soorunami aamma aningaasartuutit namminneq nammattussaavugut taamaalillutik ila forsikring qaffassaaq, forsikring akilertariaqassavai, allat forsikringiata akilersinnaanngimmagit, taanna soorunami uggornarpoq. Aamma biilit nutaajupput, tamakku aamma eqqarsaatigineqarsinnaapput. Ajuusaarnarpoq. Allat biiliinik apuisoqarsimatillugu nalunaarani akisussaafimmillu nassuerutiginninnani ingerlaqqiinnartarneq ataqqinninnginnerujussuartut Nuummi politiinit nalilerneqarpoq. Illoqarfimmi 4000-inik biileqartutut nalunaarsorneqarsimavoq, biilertartullu apuisoorsimatillutik ingerlaannaq nalunaartarnissaat politiinit kaammattuutigineqarpoq. Arlaannik ajutoornermik kinguneqartitsisimagaanni innarliilluni biilinik tassa inatsimmiippoq ingerlaannaq oqaatiginninnissaq. Taamaammat kissaatigisorujussuarput politeeqarfimminngaanniit, politiininngaanniit arlaannik taamatut apuisoorsimagaanni kanngunanngilaq oqaatiginninnissaq, oqarluni imaaligama aportorpakka uku biilit, uani uku biilit aporlugit. Esther Knudsen biilitaaqammiinnarluni biilii aportimmata nuanninngitsumik misigisaqarpoq. Taassuma oqaluttuarnera naapertorlugu apuisoqarniariartoq nalunaaquttap akunnerpaalui atorlugit paasiniaaqqaarluni suliaq aallartinneqarpoq, uffa ingerlaannaq nalunaartoqarsimasuuppat taama ilungersortigisimassanngikkaluarluni. Soorunami ingerlatiinnaavillunga misisseqqaarpara Saanap ima videokameraeqarsoralugu arlaannaasuulluunniit silataaninngaanniit, taakkua tamaavisa assigiinngitsorpassuit annertoorujussuaq misissueqqaarlugu taava politiinut, tassami periarfissaq soorunami paasissutissat politiinut tunniussinnaasakka katerseriarlugit politiinut tassa sianerpunga. Taakinnarlungali assitaalik tamaavisa tunniussorlugu maileritigalugit. Biilinik apuisoqarsimatillugu oqaaseqaranilu ingerlaannartarneq ataqqinninnginnerujussuartut taaneqarsinnaavoq. Apuisullumi kikkuunerit tamatigungajak paasineqartarmata apuisut ingerlaannaq politiinut nalunaarutiginnittalernissaat politiinit kaammattuutigineqarpoq. Nalunaarutiginnissimanngikkaanganimmi akiliisitsinermik kinguneqarsinnaammat. Oqaatiginnissimanngikkaanni pineqaatinneqarnermik kinguneqarsinnaavoq. Tassa taanna inatsimmi aamma allaqqavoq. Tassa ila nammineq oqaatiginninngikkaanni takuneqarsimallunilu. Tassa taava tassani unioqqutitsinera aallaavigalugu akiliisitsinermik kinguneqassaaq. Kikkut tamarmik ornigarsinnaasaannut biilinik inissiisarneq apeqqutaasartoq angallannermut politiinit naqissuserneqarpoq. Brugsenimmi eqqaani biilerpassuit sanimukanneq inissinneqartarput, taamaalillutillu biilit marluk inissaraluinik ingiaasarlutik. Aamma biilertartut amerlanerujartuinnartut pissusiluttarnerit takornartaajartuinnarpoq. Biiliutillilli biilertartoqatiminnik tatiginninnerat innarlerneqaleraluttuinnarluni. Taanna pissuseq isumaqarpunga akuerineqarsinnaanngitsoq. Forsikringeqaruit, forsikringeqanngikkaluarlugu nalunaarneq taanna allatut kinguneqarsinnaavoq. Aamma immitsinnut tatigisinnaajunnaarutta nunaqqatigiilluta taama ikitsigaluta arlaannik ajortoqarsimassaaq. Siusinaarluni sulisinnaanersiutissartunut, tassa pilersugaasartunut, malittarisassat Naalakkersuisut allannguiffiginilersaarpaat. Siusinaarlunimi sulisinnaanersiutisiallit sulilersinneqartalernissaat angutserlugu ikiorserneqartalissapput. Taamaalillutillu imminnut annertunermik pilersorsinnaanerulernissaat siunniunneqartalissalluni. Assersuutigalugu piffissap ilaannaani sulisinneqarnerini annikittuinnarmilluunniit sulisinneqarnerini tapiiffigineqartalissallutik. Siusinaarluni sulisinnaajunnaarnermusialinnut inatsit nutaaq juulip aallaqqaataani atuutilerpat sulisinnaajunnaarnermusiallit tapisiaat aqqutigalugit sulisinneqarsinnaalissapput. Periarfissarlumi tamanna Kommuneqarfik Sermersuumit qilanaarineqarpoq. Jamen, vi håber selvfølgelig, at vi får et mere Suliffeqarfiit suli amerlanerusut inissaqartinnissaat neriuutigaara sualummi inuusuttut eqqarsaatigalugit. Suliassaq pineqartoq suliffeqarfiit peqatigalugit piviusunngortinneqassaaq, ippassarmi ualigaa tamanna pillugu ataatsimiittoqarpoq. Simigak Kreutzmann napparsimalluni qaratsamigut pilatsereernermi kingorna siusinaarluni sulisinnaajunnaarnermusialik ataatsimiinnermi tusarnaariat ilagaat taamatullu periarfissaqalernini nuannaarutigalugu. Taannami peqqinnissamut ikiortitut ilinniarsimasuugaluarluni timimigut pisinnaasani killeqalersimanera pissutaalluni ilinniakkani atorsinnaajunnaarsimammagu. Nuannerpoq. Siunniunngitsuunersoq eqqarsaatigalugu. Tassa illit qaratsakka suliaritinnerpit kingorna innarluuteqalernikuuvutit ilinniagaqarputit. Taanna ilinniagaqarsimasuunera arlaatigut atorneqarsinnaanera neriuutigiviuk? Inuulereqqissinnanngilanga annerusumik kisianni soorlu computerisaannissinnaanngilanga arlaannik misigisimannginnama inoqatsinni sulittunniussasaqarlunga. Naak periarfissaq nutaaq Kommuneqarfik Sermersuup nuannaarutigigaluaraa sulisissaqarniarneq suminngaanniissanersoq ernumassutigaat. Siusinaarluni sulisinnaanermusiallit iliuuseqarfigisinnaagatsigit ajorinngilarput. Sualummik inuit suliffeqarfinni suli tunniussaqarsinnaasut periarfissaqartissinnaagutsigit. Taamaammallu isumalluarluta. Periarfissarli una nutaaq aamma unamminartoqarpoq. Tassami immikkoortortaqarfipput sulisussaaleqereersoq nammakkerneqaqqittussanngorpoq. Taamaammallu sulisussavut ilumut naammassinnaanersut ernumassutigalugu. Kommunitsinnili suliffeqarfiit inissaqarluartitsisut suleqatigereerpavut sualummik sulisinnaaleqqitsitsiniarnermi, tassa revalideringimi suliffiit immikkut illersukkanut suliffinnilu sungiusartarnermut assigisaanullu tunngatillugu. Siusinaarluni sulisinnaajunnaarnermusialinnut tunngatillugu Kommuneqarfik Sermersuup suliffeqarfinnut siornatigut attaveqarluareerpoq. Jeg vil gerne sige, at jeg egentlig synes, Suliffeqarfiit ornikkaangatsigit tamatigut ammalluinnarfigisarpaatigut, tamatigummi sorusunnersugut tusarnaarluartarpaat, tamatigullu suliatsinnut ikiuukkusuttaqalutik. På det her område. Kiassarnermut akit ukiut arfineq-pingasut ingerlanerinnaanni 75 procentingajannik qaffariarsimapput. Tamanna Inatsisartuni ilaasortap Hans Enoksenip Partii Naleqqameersup apeqqutaanut akissummi atuarneqarsinnaavoq. Aalisakkerivissuillu nukissiuutinut akikinnerusumik akiliuteqartarnerannik qapiarfiusaami Narsarsuarmilu inissianik aserfallassimaqisunik attartortut akilertarpaat. Taakkuami inissiat aserfallassimaqisut attartornerat immikkut akitsuusersorneqartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Taamaammat inissiatoqarsuarnik attartortut kiassarnermut akiliutigisartagaat qaffapiloorsimasoq tusaramiuk Hans Enoksen tupaallaqaaq. Attartortummi isertitarisartagaat malinnaatinneqarsimanngimmata. Tassa uissuuminartorujussuuvoq, tassa oqallissaarusiara taanna saqqummiussara akissutaa takuakku assut tupappunga takusinnaallugu qanoq ilungersunartigisumik. inuit pissakinnerusut taakku illersortakkagut akilersuisinneqartut, taassumalu qaavatigut aamma ineqarnermut akeqarpakkiartuinnartut. Taamatut ingerlanerput isumaqarpunga massakkut unilluta eqqartoqqissaartariaqaleripput. Ukioq 2006-imiit 2014-ip tungaanut inissianut akiliutaasartut tamakkiisumik isigalugit 40 procentinik qaffariarput. Tamanna Hans Enoksenip apeqqutaanut akissummi atuarneqarsinnaavoq. Ulluinnarni inuussutissanut inissianullu akit qaffakkiartupiloornerinut innuttaasut isertittagaat malinnaasimanngisut ineqarnermut sanaartornermut attaveqarnermullu naalakkersuisup nassuerutigaa. Ineqarnermulli isertitakinnerusortatsinnut tapit akit qaffakkiartupiloornerinut pakkersimaarinneqataasut naalakkersuisup naqissuserpaa. Nunatsinnili isertitakinnerpaat ukiuni kingullerni suli isertitakinnerulersimaneri Hans Enoksenip naqissuseqqippaa. Tassa ilumoorpoq malunnartorujussuuvoq, nersulartupilorujussuupput inuit aningaasarsiakinnerusumik inissisimasut, taakkua malinnaatinneqanngivipput akeqarpakkiartornerinut, uagut pissaqarnerulaarlugu taakku inuulluartortanut ilaavugut, kisianni pissakinnerusut taakku amerliartuinnaavipput, inuuniarneq ilungersunarsiartuinnarpoq. Taamaattumik aamma tillinniarneri pinerlunniarneri aamma qaffakkiartuinnarput. Tassa inuit inuussutissaqartariaqarami tupinnanngitsumik tassa ilaat pinerlunniarlutik ingerlaniarsarilerput. Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq, taamaammat naalakkersuinikkut massakkut eqqartortariaqalerpagut. Qapiarfiusaami Narsarsuarmilu inissianik attartortut ineqarnermut kiassarnermullu ukiuni kingullerni akiliutigisartagaat Nuuk TV-miit malinnaavigilluarpagut. Qapiarfiusaamili blokkit ussissaataat asiulluinnarsimapput. Ilaqutariit taakkunani najugallit pulaaratsigit qaammammut katillugit 8000 koruuninik inigisaminnut aningaasartuuteqarput. Akiliutigisartagaasalu affaat innaallagissamut imeqarnermut kiassarnermullu atorneqartarmata inigisamut tapigitittagaq malunnaataavallaanngilaq. Aalisakkerivissuarnulli akikillisaarinerit annertunersaat inissianik attartortut kiassarnermut akiliutigisartagarsuisa akilertarpaat. Tamatumalu saniatigut uuliap akitsoriartupiloornera aamma akilertariaqartarlugu. Ajornartorsiutillu tamakkunani pinngortut eqqartorneqarnissaa piffissanngortoq Hans Enoksen isumaqarpoq. Tassa Nuummiinnaanngilaq, aamma sinerissami allat inuit taamatut akilersuisippagut tassa, taakku aalisakkerivissui massakkut 100 millionikkaanni arlalinnik sinneqartooqattaarput, taava ilumoorsinnaanngilaq, inuit pissakinnerpaat akiliisillugit sarfaq imerlugu akikinnerpaaq atorlugu ingerlatsisoqarnera, taanna aamma eqqartortariaqalerparput qanoq naapertuunnerusumik aaqqinniarneqassanersoq, tassami assersuutigiinnarlugu sulinermi inuutissarsiuteqartut aningaasarsiakitsunnguit tamakkua tassa massakkut imermut innaallagissamullu aalisakkerivissuarnut akilersueqataatinneqarput. Taanna ingerlaannarsinnaajunnaarunarpoq taamatut. Takuarpummi piffissami kingullermi assut nuannaarlutik oqariartuuteqaqattaartut taamanna 100 millionikkaat arlalinnik sinneqartooqattaarlutik. Ilumut naapertuunnersoq taanna isigisariaqalerparput. SIK-lli siulittaasua Jess G. Berthelsenip oqarnera naapertorlugu akikillisaarutit ilaasortaminnut pingaaruteqarput. Tassami nunaqarfinni aalisakkeriveerarpassuit ammaannarnissaannut akikillisaarutit qitiulluinnarmata. Akikillisaarutimmi periarfissaasimanngitsuuppata suliffeqarfinnik matooraasariaqalersinnaammat. Taamaammat ineqarnermut akiliutigisartakkat ataatsimut isigalugit ineqarnermut tapiissuteqartoqartalernissaa tulluarnerussasoq SIK-p siulittaasua isumaqarluni. Nuna tamakkerlugu inissianut aningaasartuutaasartunut agguaqatigiissillugu 25 procentii kiassarnermut atorneqartarput. Qinngutsinni Qapiarfiusaami arsaattarfissuarmilu ivigaasaaraqanik arsaattarfiit qallerneqarsimalerput. Qularnanngilarlu arsarnermik nuannarisillit atorluarumaaraat. Nuuk TV-miit isiginnaagassat tassunga killeqarput.